Сэмэн Тумат Бүгүҥҥү олох көстүүлэриттэн Эрэйтэн быыһаныы Арыы күөлэ былыр-былыргыттан анды түспэхтээбит ахан эбэтинэн биллэр, инньэ гынан андыһыттар санаабыт бөҕөх, сыппыппыт хаһыс да күнүгэр барда. Үс күн субуруччу ардах сэллээбэккэ түстэ. Биһиги дурдабыт оҥоһуута үчүгэй буолан ону билиннэрбэтэ эрээри, силбик аата силбик, Хата үүтээннээх буоламмыт абыранныбыт. Уһун остоох уу кэһэр саппыкылаахтар тайах маһынан чиэстэнэн ууну күллүргэччи кэһэн дурдаҕа киирэллэр-тахсаллар. Онтон кылгас остоох саппыкылаахтар тыынан туоруубут. Кута ото өрө анньан ууну кытары тэҥнэһэн турар. Тыынан туорааччылар эрдиинэн чиэстэнэн аныгылыы тылынан эттэххэ анньынан кытылга тиксэбит. Төһө да силбик, тыаллаах-куустаах күннэр турдаллар, андыһыттар сонуннарын үллэстэллэрэ, кэпсэллэрэ-ипсэллэрэ бараммат. Кимнээх уҥуоргу дурдаларга сыталлара, араллаан Мырылаттан кэлэн илимниирэ, төһөнү төһө собону эбэтиттэн бэриһиннэрбитэ, Чаппаайдар бизнестэрэ төһө табыллыбыта барыта хонун. Чаппаайдар Тэҥилини Амма уҥуоргу хочотун күөллэриттэн Өрүскэ түһэр салаа үрэхтэр чүөмпэлэриттэн илимнээн ылаллар. Тэҥили барахсан бэйэтэ даҕаны үрүҥ көмүс хатырыгынан оонньоон, мөлбөйөн көрбүт эрэ киһи хараҕа туолар астык балыга, Чаппаайдар дьэ ону билбит бэйэлэрэ. Кинилэр тыынан андыһыттары кэрийэ сылдьан балыктарын атыылаан харах таһаарыналлар. Тэҥилини куораттан сылдьар нууччалар хамаҕатык атыылаһар сурахтара иһиллэр. Инньэ гынан чаппаайдар күннээн ахан сылдьаллар, атыылара-тутуулара табыллан мэктиэтигэр сирэйдиин-харахтыын сырдаабыттар. Арыы күөлэ барахсан анды мончуктара булуҥнарыгар кырылаччы бачыгыраан, киэбэ таһаата күндээрэн-сандааран тупсубута диэн сүрдээх, киһи санаата көтөҕүллэ көрөр үтүөкэн дойдута буолан турар. Чараҥ алардар кэрэ эйгэлэрэ, андыһыттар отууларын буруота унаара тыргыллара, тыылаахтар тылбаарда усталлара, эрдиилэрэ элэҥнээн олороро бу киэҥ эйгэни өссө ордук дириҥ ис хоһооннуур. Биһиги дурдабыт баһылыга андылааһыммытын тэрийээччибит араллаан аны балыксыт буолан турар. Араллаан диэн аат, омос иһиттэххэ айдааннаах, куйдааннаах киһини кэрэһилиир курдук. Дьигэр бу аата Уйбааҥҥа ханан даҕаны дьүөрэтэ суох. Сааһыгар содуомнамматах, иирсэ-баайса сылдьыбатах киһи, билигин араллаан саас ортолоох эт лахса өрүүтүн мичээр оонньуу сылдьар киһи, ылтаҕар уостара кулгаах балыгын сүгэн көтөҕөн кытылтан Кууллаах балыгын сүгэн-көтөҕөн кытылтан таатаҥнаан истэҕинэ дьэ өссө ордук тупсарга дылы буолар. Бу аатыгар үөрэммит. Оҕо сылдьан хайа эрэ испиктээххэ Араллаан диэн киһи оруолун оонньообут. Нөҥүө күнтэн ыла оскуола оҕолоро бары көҕүспүт курдук «Араллаан, араллаан, араллаан кэллэ бу, араллаан» диэн сүрэхтии көрсүбүттэрэ күн бүгүнүгэр диэри таптал аат буолан Уйбаан Уйбаанабыс Сибиряковка ити курдук иҥэн сылдьар. Төрдүн ууһун ыллахха, араллаан аҕатынан Мыйыкаалартан, ийэтинэн Баһылаайаптартан силис-мутук тардынар, билэр дьон этэллэринэн буоллаҕына ийэтигэр Татыйыгынаҕа майгынныыр. Мыйыка Сибиряковтар төрүт уус сирдэрэ. Чараҥ диэн аатынан биллибит Арыы Күөлэ аҕатын Уйбаан Сибирякову дьон үксэ Мыйыкаанан Мыйыкаанан ааттыыллара. Мыйыкаалар сытыары сымнаҕас майгыларын утумнаабыт буолан Мыйыкаа Уйбаан дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэрэ. Мыйыкаалары манна бары төрүт уус дьонунан билинэллэрэ. Араллаан аҕата Мыйыкаа Уйбаан Арыы Күөлүн уҥуоруттан бэйэтэ олорбут дьиэтин көтүртэрэн аҕалан андыһыттар үүтээннэрин туттарбыта. Ол кэмтэн сүүрбэччэ кыс хаар уулуннаҕа буолуо. Иккис мыйка эмиэ Уйбаан диэн. Аҕата туттарбыт бу үүтээнин сыа-сым курдук тутан күн бүгүнүгэр диэри көрөн-истэн аҕалла. Кини өссө иккис үүтээни туттуох буолар. Хамаандата да халыҥа сүрдээх, аһы-үөлү буһарааччылар, иһити-хомуоһу сууйааччылар, андыны кэтээччилэр, кэрийэн бултааччылар, сорук боллурга сылдьааччылар бааллар. Олор барылара кини инилэрэ, сиэннэрэ, уруу-аймах дьонноро буолаллар. Андылааһын ити курдук тэрээһиннээхтик ыытыллар, ол эргиэр киинигэр өрүүтүн араллаан сылдьар. Тыаллаах, куустаах, ардахтаах силбиктээх күннэр төһө да салгымтыалаахтарын иһин, дурдаларга олорооччу андыһыттар чуҥкуйбаппыт. Сэһэн-сэппэн тимэҕэ дьэ маннык кэмҥэ сөллөр. Онно истибиппиттэн өйбөр өтөрүнэн умнуллубаттык Киргиэс Ньукулайын кэпсээнэ хаалбыта. Кини наҕыллык, тугу барытын ситимнээн, оннун булларан сэһэргиир ураты дьоҕурдааҕа. Доҕоттоор, бултааһын-алтааһын даҕаны сиэри-туому тутуһары, булду булт курдук бултууру эрэйэр. Ардыгар ол сиэрэ-туома тутуһуллубакка киһи үөйбэтэх-ахтыбатах өттүттэн тахсан хааллаҕына, кэлин тиһэҕэр өс-саас буолара баар суол, диэтэ Киргиэс Ньукулай уонна оннун олохтоохтук булунаары сыҕарыҥнаан ылла, дурда сис маһыгар көхсүнэн өйөннө. Мин бэркэ диэн билэр киһим аллар атаһым Күүкээ Көстөкүүн саллар сааһын үллэр үйэтин тухары Көҕүрүттүмэ үрэҕэр бултуур-алтыыр. Кини биир күһүн уолаттарыныын үрэҕэр тахсыбыт, күн лаппа арҕаалаан эрдэҕинэ үүтээннэригэр тиийбиттэр. Ахтылҕаннаах үүтээнэ булчуттары күөдэл таһаа буолан бой ылаах оҥордулар диэбиттии курустук көрсүбүт. Үүтээн үрдэ тоҕута анньыллыбыт, иһит-хомус хомурута ыстаныллыбыт, ас-үөл ыһыллыбыт-тоҕуллубут, таҥас-сап тырыта-хайыта тыытыллыбыт. Үүтээн түннүктэрэ бу көстүүнү өссө ыаратан биэрэрдии чөҥөрүспүттэр. Күүкээ көстөкүн быстыа дуу, ойдуо дуу уолаттарын көмөлөһүннэрэн туох көстөрүнэн бөрөөн-сөрөөн хонордуу оҥостуммуттар. Халлаан лаппа хараҥарыыта булчуттар син оҥостон бүтэн, чэй өрүнэн, күөс күөстэнэн тыын ылбыттар. Аҕалара Күүкээ Көстөкүн чүмэчи уматынан үүтээн иһин борук-сорук да соҕус буоллар киһи иннин сырдатынарын курдук сырдаппыт. Ол кэннэ оһох кэннинээҕи долбуурга тиийбит уонна «Бабат! Бу иэдээни» диэн сүрдээх улаханнык кыламмахтаан ылбыт. Уолаттар онтон эттэрэ тардан дьик гына түспүттэр. Күүкээ Көстөкүүн соһуйуута мүрүүтэ төрүөттээх ээ. Икки сыллааҕыта Күүкээ Көстөкүүн уолаттара Уйбаан уонна Дьөгүөр Көҕүрүттүмэ үрэҕэр бэйэлэрэ бултуу тахсыбыттара. Биир күн кинилэр үүтээннэригэр төннөн иһэн эһэ оҕолоро тииккэ хатаастан оонньуу сылдьалларыгар түбэһэ түспүттэрэ. Эһэ оҕолоро иккиэ этилэр, кыралара бэрт буолан эбитэ дуу, ыттар үрэллэриттэн уолуйа куттамматахтара, куота хайыы барбакка, тииккэ хатаастан тахсан тиит төргүү мутугар оллоонноон олорбуттара. Ийэлэрэ тоҕо эрэ суоҕа. Оччону көрбүт эдэр булчуттара муннурбуттара, уһуну-киэҥи саныы барбатахтара, бокуойа суох сааларын үрдүгэр түспүттэрэ, эһэ оҕолорун биир-биир ытыалаан сур-сарт сууллартаан түһэртээбиттэрэ. Бултаабыт дьон быһыытынан күн тиит баһыгар түһүүтэ үүтээннэригэр тиийбиттэрэ. Булчуттар эһэ оҕолорун өр-өтөр гымматахтара астаан-үөллээн бүтэрбиттэрэ, курумньу буһарынан чалбараҥнаабыттара, куоталаһа-куоталаһа ким хайдах туттан-хаптан ыппытын кэпсээн-ипсээн үллэҥнэппиттэрэ, Эдэр дьон туой идээн оҥостуммуттарын сэрэйбэтэхтэрэ. Эһэ оҕолорун төбөлөрүн буһарыммыттара уонна курулаатахтара аатыран кинилэр чөмчөкөлөрүн оһох кэтэҕинээҕи долбуурга кэккэлэтэн кэбиспиттэрэ. Күүкээ Көстөкүүн уолаттара бултуйан кэлбиттэрин үөрэ-көтө көрсүбүтэ, ол үөрүүтэ уһаабатаҕа. Эһэ оҕолорун тириилэрин бэрэмэдэйдэртэн хостообуттарын көрө олорон соһуйбуттуу ыйыппыта. Аҥаардастыы оҕолорун эрэ кыайбыккыт дуу, оттон ийэлэрэ? Уолаттар кулук-халык буолбуттар. Ийэлэрин кэтэһэ атааппыт кэлэн быстыбатаҕа, дэстилэр. Киһи эрэнэн булка ыытыа суох дьон эбиккит. Туох дьаабыланнаххыт сүргэтин көрүөххүт этэ. Көкөттөр ону оройдуоххут дуо? Ити үлүгэрдээх саа тыаһын тыа кыыла истибэтэ диэн кэлиэ дуо? Истии бөҕөтө буоллаҕа дии. Бу эрэйдээхтэри тыыннарын иһиллээт үүтээҥҥитин былдьаспыккытыгар сөп. Тоҕо сымыйанан итэҕэтий? Ийэлэрин кэтэспиппит диэн. Ким итэҕэйиэҕин? Сылайан-элэйэн кэлбит оҕолору дьэ эмиэ кыһыл бэлэһигэр түһэрдэ дии, ийэлэрэ Алааппыйа уолаттарын көмүскэһэн умайыктанна. Эн итиннэ хаабырҕаабакка олор. Мөҕүллэр баар буолан мөҕүллэр буоллахтара дии. Төрдүн төбөтүн билбэт эрээригин көмүскэһэ сатыы олороҕун. Уолаттарыҥ аны бултуу тыаҕа тахсыбат, тахсыбаттарын оҥостумуттар буолбат дуо бу? Күүкээ Көстөкүүн сүр күүскэ өрө баргыйа түспүтэ. Сааһыгар кэргэнэ маннык уордайбытын көрбөтөх Алааппыйа саҥата суох барбыта. Туох эрэ бөрүкүтэ суох быһыы-майгы буолбутуттан сүрэҕэр ыттарбыта. Баҕайылар, булт бултааҥҥыт. Чэ, туруоххут дуо, аскытын-үөлгүтүн дьаһайыҥ, тэрээсэҕэ тиргэтэн эти сойутуҥ, киэһэлик булууска угуохпут. Аҕалара күүкээ көстүкүн буруйданан сукуһан турар уолаттарын соруйбута. Ити киэһэ им-дьим ороннорун булбуттара. Сарсыныгар сарсыарда чэйдии олорон күүкээ көстөкүүн уолаттарыгар Булт даҕаны сиэрдээхтик бултаныллыахтаах. Өбүгэ саҕаттан үгэс оннук. Өйү-төйү булунан, иннин-кэннин көрүнэн, уһуну-киэҥи санаан сылдьар киһи хаһан даҕаны иэдээни бэйэтигэр саба тардыммат. Дьэ бу эһиги улахан аньыыны-хараны оҥостунан олороҕут. Ол ийэ эһэ өһүөнүгэр тыаҕа сылдьаргыт тухары киирэн биэрбиккит. Ыттар итиччэ Хаайан, күөйэн тииккэ ытыырбыт кыыллара ханна барыахтар этэй, олороохтуо этилэр, бастаан ийэлэрин кэтэһэн бултуохтаах этигит. Ону баара тиэтэйэн күүппэтэххит. Ити сиэллэнэн кутуруктанан тахсарыгар тиийбит, оҕолоруттан мэлийбит кыыл буолаары буолан, ийэ эһэ өһүөннүүрүгэр тиийээхтээтэҕэ. Кыылы ити курдук булчут эрэйдээбэт куолута, аньыыны оҥостубуккут диэн туох иэдээн кинилэри күүтэрин быһааран биэрбитэ. Күн-дьыл ааһан испитэ, Күүкээ Көстөкүүн уолаттарынын Уолаттарыныын көҕүрүттүмэ үрэҕэр бултуу-алтыы тахсар кэмнэрэ күөһэ көтөн субу тиийэн кэлбитэ. Тэринии түбүгэ садьыга буолбута, кыстык хаар наҕылыччы түспүтэ, сыарҕа суола аһыллыбыта, отторун мастарын тиэммиттэрэ бултуу-алтыы тыаҕа барар кэм кэлбитэ. Күүкээ көрсүгүн эппитин урусхалламмыт үүтээни өссө төгүл бигэргэппитэ. Бу иэдээни диэн үөһүн таттаран саҥаллайгыта мээнэҕэ буолбатаҕа. Булчут киһи ити өмүрүүтүгэр куттаныы уонна аһыныы тэҥинэн иһиллэргэ дылы буолбута. Куттаммыта ийэһэ өһүөнүгэр түбэспиттэриттэн, аһыммыта оҕолорун чөмчөкөлөрүн харайаары быһа быһатытынан эттэххэ уҥуох тутаары илдьибитин. Аны мантан ыла биһигини өһүөннүүр буолбут. Бэйэ бодоҕутун тардынан, кытаатан, иннигитин-кэннигитин үчүгэйдик көрүнэн-кэтэнэн сылдьыҥ. Эһээ өһүөнүн тыыннаан тухары умнааччыта суох. Дьон курдук эрэй кыра эрдэҕинэ, дьаһайан кэбиспиккит буоллар сордоох баара. Бу курдук уһун эрэйгэ тэбиллиэ суох этэ. Бу түгэн эһиэхэ тугунан дьааһыйан тахсара биллибэт. Ханнык баҕарар кыылы ити курдук эрэйдээбэт баҕайыта. Аҕа киһи уолаттарыгар туох иэдээҥҥэ түбэһиэхтэрин сөбүн сэһэргээн өйдөппүтэ. Ийэ эһэ арҕаҕар киириэхтээх эмэ кэлэн киирбитэ, ол түүн өһүөннээхтэрэ ханан ыырданалларын билбитэ уонна өһүн-сааһын ситиһэр баҕа санаанан туолбута. Оҕолорун чөмчөкөлөрүн аҕалан сытырҕалыы-сытырҕалыы бастакы хонугар хонноҕун анныгар уктан хоммута ахтылҕанын таһаарбыт курдук сананнаахтаабыта. Нөҥүө күнүгэр арҕаҕын хотуһугар оҥкучах хаһан көмпүтэ уонна отон угунан халыҥнык үллүйэн кэбиспитэ. Кини күүкээ көстүкүүннээх үүтээннэрин балаҕан ыйын бүтүүтэ булбута. Үүтээн оһоҕун кэннинээҕи долбуурга оҕолорун чөмчөкөлөрө кэчигирээн туралларын көрөөт өйүттэн тахсан хаалбыта. Чөмчөкөлөрү долбууртан кэтит түөһүгэр баппаҕайдарынан саба тарыйан ылаат бокуойа суох таһырдьа ойбута уонна уоҕа кылына киирэн сир кырсын сытыы тыҥырахтарынан тоҕута тыыппыта, тыынар тыыннаах куйахата күүрүөхтүк часкыйталаабыта. Ити курдук ийэ кыыл балай да өр сордоммута, муҥнаммыта уонна өй ылбыттыы эмискэ ойон турбута. Үүтээн халҕанын туура тардан ылаат окко-маска сыбаабытынан, иннигэр баара тоҕута-хайыта сынньыбытынан барбыта. Ити курдук үүтээни көрүөх бэтэрээ өттүнэн урусхаллаабыта. Билигин ийэ кыыл өһүллүбэт өһүөнүнэн туолан күнү-дьылы күүтэн оҕолорун чөмчөкөлөрүн хараҕын далыгар кистээн, бастааҥҥы соругун толорбуттуу сананан иһигэн ахан сытар. Кэлэр сааһы күүтэр. Ол эрээри, ол эрээри өссө саас, өс саас арахпат. Ийэ кыыл кыс ортото диэки быһыылааҕа иччилээх түүлү түһээн эмискэ уһукта биэрбитэ. Араастаан тойону сатыыр да ситэ-хото тобулбат санаам, оонньооһуна абам-сатам, муҥа-таҥа ону-маны түүйэн эрдэҕэ дии саныыр оннук уоскутунан нухарыйан бара турар. Туох түүлү түһээбитэй ийэ кыыл барахсан эмискэ киниэхэ оҕолоро суобут саба сырсан кэлбиттэрэ. Бу баар эбиккин дии. Өр да биһигини күүттэрдиҥ, аҕынныбыт даҕаны, хата биһигини буллуҥ дии. Аны адьас көрсүбэппит буолуо дии санаабыппыт ийэлэригэр сүр сылаастык сигэммиттэрэ. Ол кэннэ саамай кырата «Ийээ, эһиил бачча бары бииргэ буолуохпут» диэн сүр хатаннык чаҕаарбытыттан ийэ кыыл уһуктан кэлээхтээбитэ. Ахтылҕаммын үмүрүтээри айыыһытым этиттэҕэ, эһиил баччаҕа өспүн-сааспын ситиһиэхтээхпин түстээн эрдэҕэ дии санаабыта. Эмиэ көмүс күһүн күөйэ көтөн тиийэн кэлбитэ, сугун дэлэйдик үүнэн ийэ кыыл күүһүрбүтэ-уоҕурбута, булчуттар ыырдарын кэтээбитэ. Кини биир күн тайахсыттар чугас эргин баалларын билбитэ, ону күүкээ көрсө күннээххэ холуйбута. Кыһыҥҥы кыстыкка киириэх иннинэ тоҕоостоох түгэн тосхойбутунуу санаан, абанан-сатанан өһүөнүнэн туолбут ийэ кыыл тайах Тайахсыттар ыырдарыгар соронуулаахтык чугаһаатар чугаһаан испитэ. Ийэ кыыл ити курдук көхсүн хаана суоһаан, өһүөннээх санаата тохтоло суох иннин диэки дьүккүтэн истэҕинэ ойоҕос үрэх тоҕойугар булчуттартан күрэнэн испит буур тайах баар буола түспүтэ. Ону кытта да тэҥҥэ саалар тыастара улуус-уут түптэ хааллыбыттара, онтон соһуйан туора ойоору ыттарга кэтиллэ түспүтэ. Иннин-кэннин кэтэнэр-мананар кыаҕын сүтэрэн сирэйин хоту устанан эрдэҕинэ агдата уот аһайа түспүтэ. Кыыл үлүгэрдээхтик часкыйбытын ойон тураахтаабыта. Ити кини тиһэх часкыйыта туруута этэ. Ийэ кыыл күүкээ көстөкүүннээх ыырдарын кэтии маныы сылдьан, ити курдук тайахсыттарга киирэн биэрэн тыына быстыбыта. Күүкээ көстөкүүннээх саалар тыастарын истээт тайахсыттар бултуйбуттарын сэрэйбиттэрэ. Ол да курдук буолан тахсыбыта. Сэмэн Оһукаптаах ити күн буур тайаҕы уонна тыһы эһэни бултаан хаһан түбэспэтэхтэригэр түбэһэн астыы-үөллүү чалбараҥныы сылдьалларыгар күүкээ көстөкүүннээх тиийэн отууларыгар олорсубуттара. Эрэйдээх баара эһиэхэ тахсан биэрбит эбит дии. Дьэ, сынньанаахтаатаҕа, диэбитэ Күүкээ Көстөкүүн уонна уолаттарын диэки көрөн ылбыта. Сүүһүн көлөһүнүн сонун сиэҕинэн иккэриммитэ. Ол кэннэ ыар санаа сүгэһэриттэн босхоломмуттуу дириҥник өрө тыыммыта. Ону-маны дьүүллээн-дьаабылаан билбэт олопчолоп уолаттар оҥостуммут аньыылара ийэ кыыл эрэйгэ, муҥҥа тэбиллибит иэдээнэ ити курдук таҥара көмөтүнэн түмүктэммитэ. Киргиэс Ньукулай курус эрээри киһини эрэ долгутар оруннаах тыллаах өстөөх сэһэнин бүтэрбитэ. Андыһыттары күнүскү аһылыктарыгар ыҥырар хаһыы туорайбыта, бары сүпсүгүрэ түспүттэрэ. Арай мин тиэтэйбэтэҕим. Харахпар тоҕо эрэ оҕолорун чөмчөкөлөрүн кууспутунан охтубут ийэ кыыл көстөн кэлбитэ. Билэбин ээ, истибитим ээ, ийэ кыыл чөмчөкөлөрү арҕаҕар көмпүтүн. Төһө да оннугун иһин оҕолорун чөмчөкөлөрүн кууспутунан охтубут ийэ кыыл субу баардыы харахпар көстөн кэлэ турара. Ол арааһа өһүн-сааһын сиппэккэ хаалбыт ийэ кыылы аһыныыны кытта ситимнээҕэ эбитэ буолуо.